Tala whalama I le nei fo I vaenga o telefou. Ua tu uina mai se la patainga a whaalapo putonga au tū tau le soifua maloloina o Neurology ai whaapea ma le whai ai o le tangata soifua. E winga lea I le ai o se tupe, mo ni awa noa e whai ngā luenga ai, ia tangata e I umai a o onga whaapitoa mo ia I tu ainga o ngase I tu tonu o New Zealand. Ua whaalia ai le whaalapo putonga e ta ua o le Neurology Alliance, ia le manatu, e te tau I le malo o na whaatupe I nisi awa noa whaapopo se lua I te usanga te itase, mo le au whainga luenga whaapitoa, o le matata le nei o le Neurology I whale mai o le malo. O le Neurology Alliance, o lo au fia ai te tonu, ia whaalapo putonga I lua se fulu la whaai e New Zealand, whaapitoa mō ngase whainga tae pe o le stroke, o le dementia, Parkinson, whaapea le epilepsy po o le mai liu. O lea fwoi whaalapo tonga o loo tū malosi, mō le soifua le leo tangata e tusa ma le tasi ma le awha miliona o New Zealand, e a awhia I ia I tu a inga o ngase. Whaailoa mai le teitei whono o le Neurology Alliance o Rich Eastern, o le uti ma le toa ngā o la uwhai ngā luenga whaapitoa mo ia I tu a inga o ngase, o lo o te le lava se a whaina ai, o le nei au nanga I le teimi nei. Ta ua le teitei whono o tau sanga uma, e toa lima la whai o tangata to mai whaapitoa nei e ta ua neurologist, e awa oina mo lea matata, ai e nā o le toa tolu o I lātou, e maua la wanoa e ngarurue ai I le au nanga le soifua maloloina New Zealand. O lona winga o leisi to lua a lea ngai I whale mai tu ma oti e whai ngā ruenga ai, ua a ngai atu I tunu ui whaafo e sue ngā ruenga I ai, mai o se tūlanga le manuia tele lea mo le soifua maloloina o New Zealand. Na wha mawhaina mai fo I te I whono, o le lātou whautuanga I le malo New Zealand, a whai ua awa o ina tangata e to lima I le tausanga, o lona winga e te tau fo I na tau fi uma lea to lima I te tonu le tino o, ina ia mautinoa e so longa le leia I pea le au nanga lea, mo ia I tu a inga o ngase a ngai atu I le lumana ai. O le taimi nei e tu sa maleonos furumalu, le au whai o neurologist o loo iei nei te tonu o New Zealand, e au fi ai I lātou o loo ngā lurue full time, whaapea fo I maisi e whai ngā luenga part time. Ai o le au whainga e mana o mia mai te tauona iai, ai titi mai o le toa se lau, ina ia tau whaamalia nai le mana o mia o le au nanga I le taimi nei, ma ia au lia atu ai le tausanga e lua awhe tolus furuono, o te tauona o atu I le au whainga I se lau lus furu, ona o le whaasolo ina mātutua o le whaitau a whai o le atunu. Sa whai loa mai le li fo mai ia James Cleveland, le taitei whono o le asosia fo mai whaapitoa mo Neurology o I tu a inga o ngase nei, e haafi ai I Neurology le tangata soifua, ua sili atu na I lo le kānesa whaapea ma le mai whātu, I le haafi ai o le soifua malolo ino le tangata, ona o nia afianga o le tino, I le vaenga fo I le nei ta ua le ngana Peritania o le Disability Adjusted Life Years. Lipotia mai le pau I lalo I le 5% o le a whainga o tūpulanga talavau, ua lesi tala mo le pālota tele I a Novema, I lo na ono a I le nei o tausanga pālota sa soo, o tū lai mai I pēa lea whaale tonu. Whaai lo mai le komisi o whainga pālota, o lo o tau mawhaila tau e una I malosi tangata ua atoa tausanga te tau ai o na pālota, ina ia lesi tala mo le pālota tele o lo longa nei. Whaabe nā fo I le tāla inga whai pule mawaenga wha whai e o lo whai e le nei taimi, ina ia si tia la wha inga o talavau e le stala mo le pālota. O le tausanga nua awhis fumaltasi, e o ana I le whaai unga o Iuni, ua o I le 5% la wha inga o talavau I le valis fulvalu ma le luas fulfatu sanga le matutua na le si tala ai mo le pālota. Ai taru mai le nā taimi, sa mai ta wina le pa ui whapea I lalo o lea o whainga, lea na o mai ai le lua awhe luas fultolu,
ua na o le ono se 10% ia lea whai o tala wauna le si tala ai, e ui ina sa iai se si tanga i la whainga o lātou ua lata i le tolu se sanga le mātutua. Ai o isi vaenga o la o palota New Zealand, e tusa ma le 8% ua uma ona le stala i le teimi nei, o se si tanga lea whaatusa i isi tausanga palota e lua na mawaya tu nei. I le University of Victoria i Wellington na whaali ai ta maitia onga, ua uma ona le stala ato ai fo i maisi e le stala lo lātou manatu e fo linga mai e le ai ase au ngā o le lātou palota ona o le mau whaale tonu ua tu lai mai nei e hawhi ai i le taunga tau le soifuanga i le tonu o New Zealand. O le teimi nei la e le ngata i le komisi o whai ngā palota ai o loa a fia fo i pāti SSA a maise o li i matamai ta i whai pule i taunga whainga nei e una ia haitu upulanga talavau ina ia le stala e na mawhai ai o na palota i a Novema. Whai lo mai e Kieran McNulty o le li whai pule o le pātia le Labour e le tau i whai pule o na whai lo i tu upulanga talavau le tāua male au ngā o lo lātou wāia te tau e palota ai. Whaalia fo i estasio taitai o le pātia le Greens o Chloe Schwarbrick e te tau i le au palota talavau o na lātou sila fia e pau wā le awala e mawhai ai o na whai ni swinga i tūlanga whaale tonu ia o loo iei nei o le awai lea maa fia i le whai ngā palota o loo loma nei. O le vaeruanga o le pōlea so luas furulima o ke topa e tāpuni aloa iai ia le lista la ina o swafa o tangata uma mo le palota i le aso fitu o Novema. E sili atu i le 2 miliona tā la ia le vai ngā tupe o le a whaalu le malo New Zealand e whaalau tele ina i le polo kalame mo le awa o ina o whaia onga i tu tonu o potua onga ma whai ngā luenga ai. O le tau atoa o le polo kalame pei o na whaailo mai le minstawa onga Erika Stanford e 2.5 miliona tā la i te tonu o tausanga i 5. O le afso soani fo e maua ai pea ia ni whaia onga mo a onga ia e whainga tau na maua ni whaia onga e ngālu lue ai. O le polo kalame al mtanga luenga wa onga e whaingoa ina o le school on-site training mai o le ama whaiai e whaia onga whaataitai po trainees o na maua le avanoa e ngā lulue ai whaia onga i te tonu o potua onga moa so tonu le vai aso a o tau whauma la tu wa onga mo le tu spasi whaia onga. Se lau fas fulma le fitu i le awha inga o la tau na o fia i lea por kalame i le tausanga lua afe luas fulfa. Ai o le tausanga le nei lua afe luas fuluono o le ua o i le 5 se lau luas fulvalu le awha i o la tau ua fia ai. O le whaalau tele ina atu o le nei polo kalame, o le amawai awanoa e ono se lau ono se furu mo le tausanga fau, ai si tia i le fitu se lau manawha i le tausanga e a mata atu i le lua afe luas fulu valu. Ta ua fo i le minstawa onga, o mawhai o na whaatulanga le nei polo kalame, ina ia mawai whaia onga, moa onga o lo pito sili o na mo mie ni whaia onga i tu es o le tunu. E a mata atu i le tausanga fau, lua afe luas fulfitu, o na maua i la tau o le a hawa o ina i le polo kalame, a le mtanga luenga, i a le vai ngā tupe, tu se luas fulu afe, a ono se lau ono se fulu tala, e fe so niai i le tau o le awa onga, a ae whapea ai ma le tau singa ma sani. Ua tau fia uma i a malanga whaatu langa ina mo le so, a waa o le kompania le Inter-Islander i le waa Wellington e ma Picton, ona oni matangi malolosi ato ai mauma maurulunga o pei ona valo ia mai e le ofisa o le tau. Whailo mai se whaase launga le kompani, o le saunga le mua pa sese fe malangai whapea maona au waa, o lo ave iai le wha mua i le whaai unga ua whaia tau fi ai, ma le whaatau nuina ia malanga e wha a le Inter-Islander i le vai nuu o le Cook Strait i le so. O pasese uma o lo a fia o lo o wha so tai tu sao e le company, mo fuafuanga i le taimi me whai ai o na toi whaatau nuu a la tau whai ngā malanga.
O le tasi company waa le Blue Bridge ua whapena fōi ona tau fia umala tau whai ngā malanga whaatūlanga ina mō le so se i vāngana ai le malanga o le lua i le waweao mai Wellington ma le malanga o le afo le lua o le waweao na le ila mai Picton i Wellington whape fōi ona tau fia isi malanga le Blue Bridge o lo whaatūlanga mō le lua i le waweao le sululu mai Wellington i Picton ai whapele malanga o le afo le lua mai Picton i le lau mua. O ia fufuanga o whaia ona o lo walo ia mai le mutua wha le tonu lava o le tūlanga o le tau i le vai nuu e le ngata i matangi malolosi ai o ngalu mauma maururunga e haafia ai i ngata i whale o le lau mua ma le wha solo tuai i le Wairarapa i le so. Ua whaato ese le li pāle mia ona o ni la fonga na ia whaia i le au whai bisnisi i le ai o Rotorua i le vai asu taluai. Whaai lo mai e whapea na pau i a te ia ona ia tā ua ia le tele o whawhi tauli o lo whea ngai ma le au whai bisnisi la Haiti o New Zealand. O le songfua la nafi lea na whaali ai e tuisi nave maunu mutotua Christopher Larkson ua ia mauti noa e tele bisnisi la Haiti o lo whea ngai nei ma whawhi tauli mai ua ia whaamaua na lo ai e tusa o na saunoanga i le vai aso taluai. Tā ua fo i le pāle mia ua uma ona ia tala noa elements tāna vai fafo wawasa mana ia Winston Peters e tusa o ana ia fo i saunoanga whaailonga lanu ma whaailonga tangata na whaia i le vai aso na te nei. Ai o le whono ala au whai o loa i Rotorua le vai aso taruai na whaalia ai e le whaatonu o le whaarapo tonga o Melanie Short i le pālemia e to tele le au whai bisnisi o lo lātou whisilingia pēr bo le ale umi o le a whenga iai i lātou ma le māua lunga o le tau o le whaafoi na o lātou bisnisi o le talian iai o le pālemia na ia tā uai o nisi o bisnisi e iai le manatu o le malo o lo lātou matua e sanga whaalango lango pēr iai. Pei taila na tā ue Laksen i le asongfua nafi na sasi o ia i le alafonga mai sa le tau na ia whaia ia wha upunga. E iai se leo ua mōlia i le tula whono i le tau fia wha malosi leo se tangata ma whaia iai ni winga mani a mionga mātanga. O stasi le nei o le to se fulu o leo ua whaia iai mōrianga i luma o le wha amsnonga ina ua umani suenga sa whaia ia i lātou e le vaenga wha apitoa e sua ina a mionga ma whainga soli tula whono a lea fo i matanga luenga. O isi o lo a fia ua whaia iai mōrianga e a fia ai tula whono mea taua penga malosi po whana ai o nisi foi o mōrianga ma solomi ai le umia ni vaila au whaasaina ato mo isi soli tula whono e a fia ai le whaalenga ina leo ni meto tino atoa ma le tau wha matau whailo mai foi le mtanga luenga leo e taru mai le masino me o le tausanga le nei e tusa ma le fase fulu la whai o le au whainga luenga na whaia i aisu e suenga a le vaenga wha apitole nei mo sa iri linga e ta ua o le National Integrity Unit lea sa wha avaine le tausanga lua awe luas fulu ina e wha malo si ai puipuinga e wha sanga i winga ma whainga soli tula whono e a fia ai i la tau o lo ngā lue i le tausinga o le tula whono. E mata upu tau i whainga whaiva e lua tausanga ia ua wha au popo i le sā mo le wha ngota ina leo le pāua a tō maisi whingota mai le ngā teifale i le Hauraki Gulf. O le neisa e au fiai ma le wha taamilo i le motu o Waiheke a e wha pena ma le Umupuia Beach i au ki lani sa sae. Whailo mai le minsta o Sami ma whainga whaiva ia Shane Jones o le toe wha au popo ina o le sāle nei sa wha atar sanga ina lea le wharapu tonga o tangata Maori e au fiai le Ngāti Tamatea Treaty Settlement Trust ina i whasoaswani i le toe tau wha atupula ia lea o whingota i ia o ngā Sami o New Zealand. Na sio mia leo se fale i le pitanu e ngoa o Highbury i le ai o Palmerston North i le asonga fua i a lātou sa ilinga mo se uru ngali i na fia maua. Peita aisa wha ilo mai e wha pēa na maua ai i a sa ilinga i a se tangata ua maliu
I le vaenga ingoa o le Wilson Crescent, mai ua whaanga solo ai nei su e suenga a leo. Pe tusa o le i tūlā e lua I le awa uni le song fuan nā whi sa vai ai se loli toso ta vale o ave se mai I le no whanga na mawai le tino maliu le nei ia se ta vale la ititi lanu pae ai whape fo una moli mawina le taunua tu iai o se ta vale ave maliu whaali ai leo ele ai se mea e ono whaapopole nai tangata I le vaenga o Palmerston North ilo lātou saunga le mu ai sa whautua ina pēle tunu o ina ia tau mamau e se mai ma le pitonu o lo whai aia la tu suenga I le mafuanga o le whaalawe lave. O lo tūlanga le lei pēa ia le vaenga tau whemalanga inga New Zealand e ui I le tau e sa e tu tonu ai whapea ai ma le taungata o le swau ma le pensini whaalewa o malo. Na whai lo mai le whaatonu o le sosi o company tau whemalanga inga New Zealand ya Julie White, za ia ise si tanga I se 42% I la whai o pāsese ma tangata malanga I le masina o uni na mawai atu nei, pe a whaatusa lea I le taimia tasi I le tausanga o mawai lua awhi lua se 45, na ia ta wai o manino ia wha ma maunga o tangata New Zealand e fia tele e malanga ma whe balanga ai anga ai I isi fo I tunu o le larolangi. Ta ua ia White o le totele ao tangata ua whaatu langa ia lātou fufuanga whai o le tusanga e le tau lava o na malanga I whafo. A o a whai na ia wanoa mo malanga atu anga ai isa sa e tu tonu o na o le taua ai whoringa mai le nei vai taimi totele tangata New Zealand ua ui atu I tunu e pei o Singapore ma malanga atu ai I le atu Europa ai ua le o toi oso atu ai I Dubai pe o na sa masani ai. Ua I loa fo I le to tele o tangata I fia malanga atu I Singapore, le a lea o wha apopo ai ni malanga a le company o le Singapore Airlines whapea ai ma le Air New Zealand e anga I atu I lea tunu u mai I New Zealand ei. O mata I tui na ma le to toa e saia nisi le teimi nei, ia le maunga o ruapehu, taruai ua wha te tele ni ngā yoinga I le taele o le nei maunga mū. Whailo mai e sae nisi, ua mai tauina se tūlanga ngolo ma le taalili o le o ngā de tonu o le maunga mū le nei o ruapehu, mai ua wha mawina I se tūlanga wha atupula ia pea ia winga I le teimi nei. Whailo mai ai e le li isusu e mō maunga mū, Michael Rosenberg, a tonu o nei winga o se lapta inga lea po o se whailo mua lea I le ono wha de tele, ia pe o le pāfo o le maunga mū I le o ngā te tonu o le motu I mātu o New Zealand. Whaali ai e le li isae nisi na amata mai le aso luas fulua Iulai, o na mai tauina le wha de tele pe o tūlanga nei I le maunga le ruapehu, mai ua o ai se tūlanga sa le I o iai mua I te tonu o le lua tausanga o mawai. Pe ta ina ia ta ua, o ia tūlanga e le whaapea ai o le apa le maunga mū, ai atonu pe o se whaailo e lapata I ai le ono o I se tūlanga whaapea I se taimi e le o mamao. O lea ua te puni alo ia ta alonga malo le tau pulenga e pei ona sa tali malo ai le ai o Glasgow I si kotilani I le lua vai aso o mawai. O nafi lea sa whaiail sa uninga alo ia na ta puni ai ia ta alonga a malo le tau pulenga. Wha mau maunga alo ia mai ta alonga na whaali ai e ono se laufitu se furfa la whai atoa o pine SS na malo ai ia tangata ta alo mai ia tunu e tolu se furuono I ta alonga sa tau wai I la tau. O New Zealand ia e tolu se furuono la whai ono pine na mawai ia ta alonga se fulu pine aulo, se fulu wha pine si liva ma apa me mea se fulu male lua ma tūlanga ono ai New Zealand le whaasalonga o tunu u I le a whai o pine na maua. Au se talia le sa tūlanga muamua, so o tu iai engelani, ka nata, initia whapea ai ma si kōti lani. Na au pito maurunga ia le tūlanga o Samoa, ia tunu o le Pasifika. E tasi ia le pine auro ma le pine si liwa e tasi, so atu iai fiti e tasi le auro
tasi le pine apa me mea. Ia, o le whaai ungalana o telefou.